Дӕр бӕрӕг кӕны нӕ уарзон республикӕйы бон. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕ ахуыр нӕ халдзӕн ӕмӕ радзурдзынӕн сымахӕн бӕрӕгбоны номыл арӕзт мадзӕлттӕй иуы тыххӕй. Кӕм дӕн? Ирон чъиритӕ цыхт ӕмӕ бӕгӕныйы фестивалы. Ацы бӕрӕгбон арӕзт цӕуы фӕндзӕм хатт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц кӕны фылдӕр, йӕ арӕнтӕ та уӕрӕхдӕр. Республикӕйы алы къуымтӕй кӕрдзынгӕнӕг сылгоймӕгтӕ ӕрбацыдысты сӕ дӕсныйад равдисынмӕ. Мӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ молодой адӕм, нӕ рыгон адӕм зоной кӕрдзын кӕнын куыд хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ мӕ бафӕндыди конкурсы участвовать кӕнын. Фыццаг хатт дӕн, фӕлӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Конкурсы сӕ курдиат ӕвдисынц куыд къордтӕй, афтӕ хицӕнтӕй дӕр. Бацархайыны бар ис уазджытӕн дӕр. Абон ацы фестивалы ис фадат хи тыхтӕ дӕр бафӕлварын ӕмӕ скӕнын уӕхи чъиритӕ. Ай-ай, лӕппутӕ абоны цъыс-цъысгӕнгӕ физонӕг, ма йӕ ныууадзут райсоммӕ, фӕсмон кӕндзыстут фидӕныл. Ай-ай, лӕппутӕ абоны лӕпп-лӕпгӕнгӕ йӕ чъиритӕ, ма сӕ ныууадзут райсоммӕ, акувут сӕ хистӕртӕ. Рӕсугъд чызджытӕм ма кӕсут, фыдынтӕ, дам, фылдӕр сты. Чызджалӕй чызг ӕрбахӕссут, уӕ цардӕй исты фендзыстут. Чызджалӕй чызг ӕрбахӕссут. Сыгъдӕгдзинад ӕппӕт разӕй хӕринаг кӕнгӕ, стӕй зӕрдӕйы хорздзинад. Ӕртӕккӕ ӕрвӕрдзысты, куы фӕуой конд, уӕд фынг алчидӕр ӕрвӕрдзӕн. Ӕмӕ иннӕ та у хосы ркаст, куыд аивдӕр ӕрывӕрдзӕн йӕ пълан, йӕ рӕстдзинад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хер кӕронмӕ та алы адӕймаг дӕр йӕ къӕбӕр цур ӕрлӕудзӕн ӕмӕ раарфӕ кӕндзӕн, ракувдзӕн ӕмӕ хиомӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ цавӕр ирон чъиритӕ ӕнӕцӕг ирон цыхтӕй? Абон ацы фестивалы ис фенӕн ирон цыхты армукъа дӕр. Алы кӕмттӕй ласт сойджын ирон цыхтытӕ бӕрӕгбоны уазджыты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уый уыд бамбарӕн армукъайы урсагмӕ цы рад ралӕууыд, уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма бӕрӕгбон се сфӕлдыстадӕй барӕсугъд кодтой нӕ республикӕйы артисттӕ ӕмӕ астӕуккаг ахуырдӕтты студенттӕ. Мӕ абон ардӕм Ирдзыл ӕрцыдысты хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, сывӕллӕтты сӕ хъӕбысты рхастой. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ нын нӕ зӕдтӕ мӕ давджытӕ ахъазгӕнӕг уӕд, цӕмӕй ацы бӕрӕгбон афӕдзӕй-афӕдзмӕ тыхджындӕр, рӕсугъддӕр кӕна, кӕстӕртӕ рӕзынц ӕмӕ куыд сахуыр уой, ацы бӕрӕгбоны фарныл мӕ дарддӕр хӕссын. Йӕ уый у махӕн нӕ сӕйрагдӕр хӕс абон. Нӕ цыхт цӕттӕ, нӕ чъиритӕ дӕр фых, фӕлӕ нӕ иу цыдӕр фӕцӕйрох кодта. Хай-хай, лӕппутӕ! Хай-хай, лӕппутӕ, абоны сыр-сыргӕнгӕ йӕ бӕгӕны ма йӕ ныууадзут райсоммӕ, сынхъиздзӕни дзӕгъӕлы. Хай-хай! Ацы аз фестивалы арӕзт ӕрцыд конкурс Ирон бӕгӕныйы ӕвзарӕн къӕпхӕн. Архайджыты хсӕн равзӕрстой хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы ӕмӕ уый йӕ дӕсныйад дарддӕр равдисдзӕн республикон къӕпхӕныл. Мадзалы аразджытӕ уазджытӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, ацы рӕсугъд бӕрӕгбон ӕрвылаз дӕр арӕзт кӕй цӕудзӕн, уымӕй. Ӕртӕккӕ мӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн куы уаид, уӕд мӕ бамбариккат, мӕхи нхъӕлын се ппӕтӕй амондджындӕр адӕймаг. Ирыстоны адӕм хурбоны мидӕг фӕззыгон хор, фӕллой, бӕркад ӕмбырдгӕнӕн бонты кӕй ирхӕфсынц сӕхи, кӕй ис бирӕ кӕстӕртӕ, кӕй ис бирӕ сылгоймӕгты, кӕцыты бафӕндыди абон ацы бӕрӕгбоны срӕсугъд кӕнын, фӕзыл бирӕ адӕм кӕй и, алчидӕр дзы кӕй архайы, ӕмӕ фӕнды иннӕ аз ноджы уӕрӕхдӕр скӕнын, ӕмӕ ма суанг фӕсарӕнтӕй дӕр уазджыты куыд ӕрбакӕнӕм, ӕмӕ нӕ фӕз уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр куыд кӕна, ирон адӕм та бӕркадджындӕр ӕмӕ амондджындӕр куыд кӕной. Бӕрӕгбон ахӕццӕ уыдзӕн суанг изӕрмӕ. Конкурсанттӕй чи фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый сбӕрӕг уыдзӕн чысыл фӕстӕдӕр, ӕмӕ уын нӕ программӕйы ӕнӕмӕнгӕй фехъусын кӕндзыстӕм. Абон у нӕ Иры стыр бӕрӕгбон. Ма бадут уӕ хӕдзӕртты, ракӕнут уӕ бинонты ӕмӕ рӕвдздӕр махмӕ. Ссардзыстут та нӕ нӕ уӕлибӕхты хӕрзад тӕфӕй. Сымахӕн та куыстой Къуымӕлӕгаты Фатимӕ, Гаглойты Сергей, Ирыстон ТВ.